Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Erli Rohmatul Aziza, NIM 932611019 dari kelas PGMI 4C. Di sini saya akan membuat tutorial materi bacaan tajwid pada jilid 1 sampai dengan jilid 3. Materi tajwid jilid 1. Huruf yang berwarna merah atau tebal adalah huruf yang tidak bisa disambung dengan huruf depannya. Tanda seperti bulan sabit di atas huruf disebut sukun. Contoh, yaktumna a'jabakum. Fathah diikuti alif dibaca panjang satu alif atau dua harokat. Contoh, to'amika bibabilah maliki. Harokat fathah berdiri disebut fathah panjang dibaca satu alif atau dua harokat. Contoh, dalikuma Ibrahima zalika. Huruf wawu atau ya setelah fathah panjang dianggap tidak ada. Contoh, ala sholati fahda. Kasroh diikuti ya sukun dibaca panjang satu alif atau dua harokat. Contoh, ujibu fisabili. Harokat kasroh berdiri disebut kasroh panjang dibaca panjang satu alif atau dua harokat seperti kasroh yang diikuti ya sukun. Contoh, bihi hadihi ibadihi. Dhamma diikuti wawu sukun dibaca panjang satu alif atau dua harokat. Contoh, ta'maluna yaqulu. Wawu sukun diikuti alif dianggap tidak ada. Contohnya, waya'fu. Harokat dhamma terbalik disebut dhammah panjang. Apabila ada dhammah diikuti tanda wawu kecil maka harus dibaca panjang satu alif atau dua harokat seperti dhammah diikuti wawu sukun. Contoh, rahmatahu wa fisoluhu. Fathah diikuti ya sukun berbunyi ai. Fathah diikuti wawu sukun berbunyi au tidak dibaca panjang. Contoh, wairu, wauro. Harokat seperti fathah dua di atas disebut fathatain berbunyi an dan dibaca pendek. Sedangkan di bawah disebut kasrotain berbunyi in dan dibaca pendek. Kemudian melengkung di atas disebut dhammatain dibaca un dan dibaca pendek. Contohnya, ijafun kalimatin janafan. Alif atau ya setelah fathatain dianggap tidak ada. Contoh, waman aufa bi'ahdihi anhu mas'ula. Materi tajwid jilid 2. Alif lam yang diikuti tasydid dianggap tidak ada. Contohnya, wan nahari wasyamsi wathoriqi. Cara membaca huruf yang ditasydid dengan baik dan benar. Contohnya, fa'unabbi'ukum wa waswaina alladzina. Nun dan mim tasydid harus dibaca dengung kira-kira satu alif atau dua harokat. Contohnya, mimman huwa akinatin innama. Alif yang berada di tengah diikuti huruf yang disukun dianggap tidak ada, disebut dengan hamzah wasol, tidak ada harokatnya dan biasanya ditandai dengan kepala sad. Contohnya, ma'u'tada dzulfadli. Huruf mad, wawu, alif dan ya apabila diikuti hamzah wasol dianggap tidak ada. Contohnya, bil fathi uhkam, bil fathi fahkam fa'lam. Hamzah wasol diikuti tasydid dianggap tidak ada. Contohnya, wadhkurusmallahi wattaqullahi. Materi tajwid jilid 3. Lafaz Allah apabila terletak setelah fathah dan dhammah maka harus dibaca tafhim atau tebal. Apabila terletak setelah kasroh dibaca tarkik atau tipis. Contoh, walillahi wattaqullahi innallahi. Lafaz Allah dibaca panjang satu alif meskipun tidak ada harokat panjang. Contohnya, subhanallahi amma yusyrikuna am lahum ghairullahi. Nun sukun atau tanwin apabila bertemu salah satu dari alif, ha, ain, wain, kha dinamakan idhar halqi. Harus dibaca jelas, tidak boleh dibaca dengung. Contohnya, fi jannatin 'aliyah
bighairi nafsin au fasadin. Nun sukun atau tanwin apabila bertemu salah satu dari ya nun mim wawu dinamakan idgham bi gunnah. Contoh hasanatai yakullahu wa iyarau iyattami'una. Nun sukun atau tanwin apabila bertemu salah satu dari lam ro dinamakan idgham bila gunnah. Contohnya walam yakullahu waliyum min ladun kullu nafsin lam 'alaiha hafiz. Nun sukun atau tanwin bertemu salah satu dari ta jim dal dal kaf qaf fa dha ta bod shad shin sin dinamakan ikhfa hakiki. Contohnya waqad khaba man dassaha qad aflaha man zakkaha. Nun sukun atau tanwin bertemu dengan huruf ba dinamakan iqlab. Suara nun sukun atau tanwin menjadi mim serta berdengung di atas kalimat biasanya ada mim kecil. Contohnya innallaha alimun bidzatis sudur. Apabila ada mad bertemu hamzah berbentuk alif di lain kalimah dinamakan mad ismun fasil. Dibaca panjang 2,5 alif atau 5 harokat. Di atas huruf ada tanda panjang atau popet. Contohnya summa innani a'lantu inna anzalna. Apabila ada mad bertemu hamzah dalam satu kalimah dinamakan mad wajib mutasil. Dibaca panjang 2,5 alif atau 5 harokat. Di atas huruf ada tanda panjang atau popet. Contohnya minal ghaiti nahnu awliyaukum.